de la presa Hoover, un control que hemos pasado. Aquí está una hora y en Arizona tiene otra hora. Aquí en la represa Hoover, ese es el puente de cemento. Bueno, esta foto es muy típica, ya la han hecho muchísima gente. Aquí la primera película de Superman, Transformers. Primo, non so se l'avete visto. Poi la falta de Sant'André, Transformers. Dice que trabajaban Esa aquí muchos estatua artistas representa del al hombre circo. que ganaba más dinero, también que se murió más. Y muchos trabajadores que trabajaron aquí fueron artistas del circo, los acróbatos, porque no tenían miedo de la altura. Y también mucho indio, porque el indio no sufre de vertigo. Bueno, pues ya he comprado un atrapasueños de los pequeñitos, por tener un detalle de los indios que me hacía tanta ilu.